Miejsce, Polska, w tym kraju się rodziłeś. Już na karku trochę wiosen, a kariery nie zrobiłeś. Plany i marzenia standardowo, wręcz realnie, by dać to sobie radę, a nie parkować na dnie. Szkoła i nauka, też no problem był centralnie. Praca plus rodzina, chciałeś przecież żyć normalnie. Polskie realia i wyszło to fatalnie. Ogarnąć tu wszystkiego wręcz nie dało się legalnie. Kolejna leci próba, by jeszcze powalczyć. Pojedziesz 2 etaty, może wtedy już wystarczy. 24/7 w domu byłeś tylko gościem, ale już niestety bez wyboru opcji prostszej. 4 lata w 2 zrobione, co to jest za dramat? Gdzie się pogubiłeś? Dziś się zastanawiasz. Miało być tak pięknie, a tu nie ma na co liczyć. Doszło kilka wałków, pora w pudle, czas odliczyć. Uczymy się własną drogą iść. Goni nas lęk przed życiem, stres. By sobą być, by móc coś mieć. I w końcu swój odnaleźć sens. Następny wchodzi etap i kolejne nadzieje. Coś tutaj trzeba zmienić, żeby poszło lepiej. Kilka lat wyjętych wypełniało myślenie, a 2 etaty w kraju pozostają wspomnieniem. Kilka miechów w domu i aklimatyzacja, a potem dzięki komuś wyjazd, emigracja. Zwykła wiocha, Anglia, tak 10 lat minęło. Nie wiesz nawet kiedy ci tyle już stuknęło. Po 4 wolne, a żyjesz tu normalnie. Tutejsze realia, wyszło kapitalnie. Choć system nie jest prosty, nie musisz kombinować i ogarniasz to wszystko też całkiem legalnie. Fura, dom w kredycie, więc trochę uwiązany, ale nie masz przeszkód, by realizować plany. Więc kiedyś chciałbyś wrócić i spróbować ponownie, a emigrację rzucić, by w Polsce żyć godnie. Uczymy się własną drogą iść. Goni nas lęk przed życiem, stres.